Merhaba. 5-11 Ocak Verem Eğitimi ve Farkındalık Haftası nedeniyle konuyu biraz değiştirdim. Verem eskide kalmadı, hala maalesef aramızda dolaşıyor. Dünyada ve Türkiye'de yeni vaka sayıları devam ettiği için de bugünkü konuyu tüberküloza ya da vereme ayırdım. Mycobacterium tuberculosis'in sebep olduğu bir hastalık tüberküloz ya da verem. Damlacık yoluyla bulaşıyor. Damlacık yolu dediğimiz zaman nefes, konuşma, hapşırık, öksürük bunlarla vücuda giriyor. Solunduğu zaman akciğerlere ulaştığında eğer bağışıklığımız yeterince güçlüyse etrafını bir duvar örüyor vücut, yani granülom dokusu oluşturuyor ve bu doku sayesinde de etrafa yayılmıyor, hastalık yapmıyor. Ama eğer bağışıklığımız düşükse hastalık meydana geliyor. Tüberküloz sadece akciğerlerde değil, böbrek tüberkülozu var, kemik tüberkülozu var, lenf bezi tüberkülozu var ve bağırsak tüberkülozu var. Eğer kemikleri tutarsa bel ağrısı ve yürüyememe gibi, böbreği tutarsa kanlı idrar, akciğerleri tutarsa zaten onları anlatacağım. Lenf bezini tuttuğu zaman boyunda ve lenf bezlerindeki şişkin, bağırsakları tutarsa da karın ağrısı olarak kendini gösterebiliyor. Akciğer tüberkülozunun belirtileri en önemlisi uzun süren öksürük. Öksürük 3 haftayı geçerse, iştahsızlık, kilo kaybı, gece terlemesi buna eşlik ederse, ama gece terlemesinden kastım da en az 3 atlet değiştirecek kadar bir terleme oluyor ve çok yağlı bir ter oluyor tüberkülozda. İştahsızlık ve kilo kaybında dediğim zaman da bir ayda kilosunun %10'u kadar kaybı diye düşünün. Bunlar varsa mutlaka doktora başvurmak gerekiyor ve akciğer röntgeni çekiliyor. Eğer ki akciğer röntgeni normalse PPV diye bir testi var ve gamma interferon diye başka testler de var ve tanısını koymak da mümkün. Öncelikle ama temas hikayesi sorgulanıyor ve bunların yanında da testler yapılıyor. Bağışıklığı düşükse hastanın, bağışıklığı düşüren hastalıklar neler? Diyelim ki diyabeti var, yaşlı, sigara içen, yetersiz beslenen, kortizon kullanan, örneğin organ nakli olan, bağışıklığı baskılanmış ilaç kullanan hastalarda akciğer röntgeni normal bile olsa, temas hikayesi varsa o zaman tedavi öneriliyor. Latent tüberküloz dediğimiz şey, akciğer röntgeni normal, şikayeti yok, belirti yok, bulaştırıcı değil ama temaslı ve risk grubundaysa, risk grubunda saymıştım, HIV pozitif, organ nakli ya da romatolojik veya başka immünolojik hastalıklar için bağışıklığı baskılayan ilaç kullanan hastalara da ilaç veriliyor. Evet, bunları da konuştuktan sonra şimdi geldi tüberkülozu tanısını koyduk, tedavi. Tedavi en az 6 ay. 6 ay çok uzun değil çünkü çok dirençli bir basil bu. Havada da uzun süre asılı kalabiliyor, toprakta uzun süre canlı kalabiliyor. 6 ay en az düzenli tedavi olması gerekiyor hastanın. 6 ayın sonunda yine testleri yapılıyor. Bazen dirençli tüberküloz vakalarında 2 yıla kadar uzayabiliyor bu tedavi. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya magnezyumu konuşacağız. Magnezyum çok keyifli bir konu ve selenyumla beraber eser elementleri bitiriyor olacağım. Hoşça kalın.